Assalawma áleykum, húrmetli prezidentim Shavkat aka. Biz mına házir Qaraqalpaqstan Respublikası Xojeli tumanı Doslıq massivinde, MCC massivinde jaylasqan Atabek fermer xojalıǵınıń rahbariman. Bıyıllıqqa paxta planım 21,5 gektar. Ekken paxtam, gektarım. Planım 45 tonna. 45 tonna planım bar. Shu waqıtqasha mına paxtalar dalaǵa ketip turıptı. Házir basqa daladan kórsetemen. Bul eń aqırında egilgen paxtamız. Tárbiyası mına berilgen. Paxta mına may yoq. Lekin shu paytgacha mına házir may ayında, apreldiń aqırında, mayda egilgen paxtalar házir waqıtta mına házir iyun, iyul, avgust boldı. Búgin iyun, iyul, avgust, 10-shı. Avgusttıń 10-shı búgin. 10-shı búgin. 10-shı. 3 kúngeshe suw joq. Bunnan burın 5 kún suw berdi, 5 kún dedi, ótken ayda bolǵan. 5 kún. Biraq onda suw asha almadıńız. 70 kún ishinde onam nasos bolmadı. Nasos alıp keldik, házir ózimiz nasos alıp keldik házir. Endi suw yoq. Lekin bizge plan beredi. Plan bergenin jıl-jıldan kóbeytedi. Biz paxta ekpeymiz, egemiz. Mına emes, mına paxtamız. Kóre bersin, házir basqa paxtalardan kórsetemen. Lekin suw maması bu jerde problema. Júz bergen yoq, kórinmeydi mına. Suw kelgennen keyin, mına iyul ayında umuman kelgen joq. Raisa apań, mına házir may ayı, búgin avgust ayı 10-shı bolsa, avgusttıń 10-shı bolsa, bir kún kelgen bolsa, aytsın. Endi iyulde aytıp atırǵan joqpan, avgust ayında Raisa apań. Yoq, bir kún hám kelgen yoq. Bir kún. Ya bir 10 minut bolsa hám. Sorasaq, óziń ish deydi. Aldımızda, 2 kilometr aldımızda Taqıyatas rayonı bar. Kirseń, adam kóńli kóteriledi. Hámme paxtasız. Birinshi suwın iship bolǵan, ekinshi suwın hám iship bolǵanlar bar. Полный ana rayon. Ekinshi suwın hám уже iship bolǵanlar bar. Не то что birinshi suw. Barsań, bir adamnıń mehri kóteriledi. Ishtegi kóteriledi. Ishtegiń keledi. Ishtegiń keledi. Qayta-qayta ishtegiń keledi. Shallar hám bunayday. Ekinshi suwın iship bolıptı. Raxmet rahbarlarına. Raxmet. Bir jerler bar, úshinshi suwını уже ishegenler bar. Úshinshi suwın shıǵaryaptı. Úshinshi suwını. Biraq sizler bir suw hám ishpedińiz. Bizde aytsa, qana, qaysı joqarıda otırǵanlar? Qana biziń rahbarlar? Biziń rahbarlar negativ izleydi. Bolǵanı negativ kerek bularǵa. Negativ. Ne ushın sen tapsırmadıń? Nege waqtında suwǵarmadıń? Nege otaq qılmadıń? Tek negativ túsirse eken. Birewdi jamanlaw tek te. Men soraǵan waqtında Júzbay aǵa, ne ushın, Júzbay aǵa, mında yaqshı jerler túsirmeyseń meniń kadrımdı desem, Júzbay degen adam bar, mine, awıl xojalıq boyınsha, bizge negativ kerek ǵo deydi. Kesin aytaman, прям júzine aytaman. Bizge negativ jer kerek degen. Bular negativ túsiredi, bolǵanı tamam. Qayerde bir azmaz otaǵıń bolsa, qayerde shalań paxta shıqqan bolsa, hámme jer tuwrı shıqmaydı. Negativ kerek, tamam. Bizge negativ kerek dedi, áne. Bir neshe márte. A, Raisa apam aytsaq, aldındaǵı adam soǵardı ǵo deydi. Sen hám soǵar deydi. Aldındaǵı adam granica Túrkmenstan, Azatlıq penen. Taqıyatas rayonınıń granicası. Aqaba shıqqan suwını ishti. Suwdan sırqılıp shıqqan suwını. Hámme zat sırqısı ǵoy, sırqılıp shıqqan suwını ishti. Ishmedi emes. Hárren qazırıp kelip, 2 kilometr trubasına ishti, eki bolǵanı. Sorasań, óziń suwǵar deydi. Ne ushın bizler endi járdem sorayıq? Biz sebepler. Erteń mına avgusttıń 10-ısı, Quda qálese, endigi ay usı paxta terim boladı. Paxta terimdi qarap tursań, bir márte teremiz, 30%, tamam, terim joq. 45 tonna paxtanı qoy deydi maǵan. A, qayaqtan qoyamız 45 tonna paxtanı? Bu bazarda satılsa edi, buǵday qusap, mısalı, másh qusap ya basqa nárse bolıp satılsa, alıp qossaq edi. Bul paxta ol. Bul ózimizdiń Ózbekstan baylıǵımız, paxtamız bul. Baylıǵımız ol. Biz sonsha árman ettik, sonsha qıldıq, mehnat qıldıq, juwırdık. Búgin kelgende mına avgusttıń 10-ısı, bul meniń nemdi joqarıdaǵılar esitip atqan bolıwı múmkin. Quda qálese, Biraq yoq, neden baslap, erteń júrip keledi analar kelip. Mine, paxtam ózimniń atızımda turıppan. Hesh kimniń atızı emes, ózimniń atızım. Atabek fermer xojalıǵınıń eń aqırında ekken paxtam mınaw. Paxtańız, neńiz, biyday planıńız qansha, biydayıńızdı aytsań? Biyday planım. Biydaydı hám tayarlaw kerek atızlardı. Biyday planımız 10 gektar, paxta planımız 21,8, umuman 32 gektar. Kelesi jılǵa biyday atızlarıńızdı tayarlawıńız kerek. Kelesi jılǵa bıyıl kelip turıp, ele paxtanıń suwın bermey, paxtamız suwın, jáne bir aytaman, bermey, bizge 34 gektar jerge deydi, buǵdayǵa deydi, pechat bas deydi. Raysa apam. Haw. Men aytıp, sen apa paxtanı suwǵarıp ber maǵan. 34 gektar jerge qanday buǵday egemen men? Pechat uraman. Bermegensiń onı. Endi paxtaǵa suw bergen joq. Pechat bastıń, tamam, davay. Buǵday tirelip qaldı. Bıyıl toldıq. Biyday planım toldıq. Biydaydı 110% qılıp toldım. Bir márte suwǵardım biydayımdı. Áne. Kórebersin meni. Buǵdayımdı aprel ayında bir márte suwǵardım. Ekinshi suw joq. Paxtanı suwǵardıq toǵan. Bir márte. Shunda hám shunsha balalardıń miyneti, ózimizdiń nesi 110% bolıp toldım. Áne. Kórebersin. Eger suwdı mol qılıp qoysaq, qayta eki márte suwǵarsaq, 100, mısalı, 25 emes, 30%, 40% alamız, bizler hám alamız. 40% qansha. Biraq hár jerde suw joq. Suw bolmasa, yashullılar, meni tuwrı túsiniń, húrmetli hákim babamız, basqası tuwrı túsiniń. Men mına shu súwretke túsiwge májbúr boldım. Eger mına shu súwretke túsmesem, erteń maǵan aytadı, "Kimge bardıń? Kimniń qapısına ayttıń, xabarlasıń?" deydi. Men jáne aytaman, rayonnıń Erkin zam hákim xabarlastım. Búgin, erteń, búgin yaq demeydi, búgin, erteń, búgin, erteń. Ana, suw xojalıǵınıń raisi Alawaddin deymiz. Oǵan hám ayttıq. A, buyaǵında kim edi? Mansur, basqarıwshısı. Sonda kelmey qoydı. Mına aytsın. Avgust ayında bir insan keldi me, na suwdan, na neden? 13 kún ótti mine. Búgin 13 kún ótti, saat hám 7 bolayaptı. 10-avgust, saat hám 7 bolıptı. Avgust ayında na Júzbay aǵa awıl xojalıǵı, na Raysa apamız xabarlaǵanbız, na suw xojalıǵımız Alawaddin bar, Mansur bar. Bironta kishi xabarlasqan bolsa aytsın. Keshe bardıq zam prokuraturaǵa, keshe res prokuraturadan balalar kelip, xabarlasıp ketti. Erteń, Quda qálese, 15-ine beremiz dedi. Wáde beremiz dep ketti. Bunnan aldın Ibrayım aka, 2 kún kútiń dedi, 8-inde bul televideniye shıqpaqshı edik. 2 kún kútiń, 10-da suw boladı dedi. 12 hám boldı, ótip ketti, mine, búgin 10-shı. 10-avgust kúni Ibrayım aka dedi. Shıqpay turıń, iltimas dep. Yaqshı dedik. Búgin 10-shı. Yana bir 15-20 kún bolǵanı uttırdıq, 30% paxta bu. Tamam. Suw bolmasa, gúl tógip attı mine. Házir hár qaysısın kórsetemen, sarı gúl tógip atqanın. Mına yarmashılıq qoyıppan. Sońǵı egilgen paxtam. Shunsha buǵa bergen fosforım, ammofosım, kaliyim, karbamid berdim. Áne, tórt shıqnadan, eń sońında. Áne, shu dárejege ákelip qoyıppız. Bunnan buyaǵı suw bolmasa, bul atız hám tamam boldı. Aldınǵı atız, bunnan aldınǵı egilgen paxtalardı kórsetemen, sarǵayıp turıptı hámmesi. Bul kesh egilgen paxtamız. Mennen paxtamnan bir ne bolsa aytsın. Qılıp qoyıppan, qolımdaǵı bar menen isledim. Yana aytaman, óz atızım, hesh kimniń atızına barıp, súwretke tús degen mende qıyalım joq bunday. Mına sońǵı aldın egilgen paxtadan kóremiz, olar sarǵayıp, gúllerin tógip, aldın shıqqan bes-altı górek shıqqan, altı-jeti górek ashılıp ketken jaqta. Awa. Qalǵan 15 górek, 14 neniń gúlin tashaǵan. Házir barıp sen kórsetemen. Toqtattım. Paxtalar ashılıp atır ǵoy. Ashılıp ketken mine paxtalar. Mine, húrmetli el basshılarımız. Mine, paxtalarımız ashılıp ketken, suw ishpegennen keyin. Minekey. Minekey, górekler joq, az górekler bolsa da. Ibrayım aǵanıń atızı, ya otaq joq. Moshiy bolǵan. Górek sanap kóriń, mine. Ana, góne. Góreklerimiz. Paxta atızımız mine atvalı. Mine gúl barlıǵı. Mine paxtam ashılıp attı. Bul paxta, mısalı, mına góreksin qarań. Góregim bar, shıqma mine. Bir paxtamda mına 10, 15, 20 góregim bar. Neshe górek desem, mine. Bir, eki, úsh, mine, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15 górek. 16 górek, mısalı. Endi asıl mal qara, mına bir, bári túsip atqan. Eki, úsh, tórt, bes, mine, qorap altı, joq. Push, altı, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12, mine, mine, mine. Úshten ekisi quwrap qalǵan, á? Mine, 14, mine, 15, kóre beriń, mine, mine, 16. Mine, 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 úsh, mine. 17, 18, 19, mine, 20. 21 górek. Ashılmaǵan, hámmesinde sonsha islew berdik. Paxtadan kemisi joq. Suw joq, mine. Suw soqtan, mine, kóriń. Mine, hámmesinde mine góregin kóriń. Aldınǵı nemen turıptı, bergen. Ammofos berdik, kaliy berdik. Keyingisi, mine, gúli joq. Gúli bar, mine, paxtası. Mine, hesh, mine. Mine, qarań, mına gúl, mine. Qanshası ashılǵan, qanshası ashılmay turıptı, mine. Qara, pútin górek, górek. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, ha? Endi quwraǵan. Toǵız. Toǵız, 10. 10. Endi quwrap qalǵanın ózi sanayıq. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 dana. Áne. Áne, qarań, mına túsireń, mine, turıptı, mine, splashnoy, mine. Góregin qarań, mine, qarań, mine. Góregin kóriń, mine. Kórinip tur, gúlin qarań. Mine. Suwsızlıqtan. Sonsha miynet. Erteń kim vinovat? Fermer vinovat. Men aytaman. Biz vinovat bolamız. Sen qaramaǵansań, sen kórmegenseń, sen waqtında xabarlashpadıń. Biz vinovat bolamız. Endi mına paxta, mısalı, ashılıp turıptı. Bunnan ashılǵan paxta 1 gramm boladı. 1 gramm. Mine, shanaqların kóriń be? Mine, mine, mine. 1 gramm, mine, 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 mine. Ahwalı, mine. Mine, qarań, mine, mine, qara paxta, mine. Qarań, mine, mine. Mine paxta. Áne paxta. Bul suw ishpegennen hámmesi, mine paxta, mine. Mine. Mine paxta ashılıp atıptı. Boz joq, oǵan keldi sóyge. Avgusttıń 13-i. Mına paxtalarǵa qara, mine. Mine. Oǵan. Suw bolǵanı. Mine, gúldi qarań. Hámmesinde gúl bar. Mına qarań, mine. Hámmesinde gúl bar. Mine. Mine, gúl. Qarań, mine. Ashılǵan paxtanı qarań. Kóriń, mine, mine. Mine. Buǵan sonsha suwsızlıqtan bizge hár jılı beredi. Biz paxtamız, raxmet, húrmetli Prezidentimizge. Berip attı, paxtamız 5 million qılıp attı. Mına bıyıl, Quda qálese, odan hám kóp boladı tonnası. Islesek, ózimiz 20, shu jerlerden 30 centner, 40 centnerge, 30 centnerge kóteremen degen niyetim bar edi. Halis, mına shu atızdan 30, даже odan hám kóp qoyıp aytaman dep. Paydası joq, suw joq, mine. Bul iyun ayında, iyul ayında ishetuǵın suw edi bul, basında. Iyul hám ketti, avgust hám, mine, 10-ı. Bul waqıtqasha bul paxta, mine, kóriń, boyların kóriń, mine. Paxtamızdıń. Mine, boyların. Mine, qayıp ketken paxtamız. Bar, mine, bar, mine. Suw bolǵanda kóteriledi, ne da? Hár suwda bir qarıs, bir qarıs kótergende hám, minekey, usı bir chexan qılıp taslaydı. Ele kútip turıppız. Úmit, úmit bar. Nemiz, úmit. 10-ına wáde qıldı, 10-ı ótip ketti, mına 15-ine keshe balalar keldi. Aǵa, 15-ine kútiń dep, respublikadan balalar kelip ketti. 15-i dep ketti. Búgin hám ketti, mına saat уже 13-avgust, saat hám 7, 7:30 waqtı. Búgin hám ótti esap, erteń bir kún qaldı. 15-i hám tań atsa, Quda qálese, Alla taalam násip etse, o kúnge jetkizse, o kúnnen kóremiz. Bizden ne joq, bizge deydi, biz degenimiz, mine, mine, qarań, mına, ne, sońǵı, mına, gúller, qarań, mine. Aldın shıqqan paxtam bar astında, mine, góregim. Shuncha ammofos, shuncha kaliy, shuncha karbamitin berdim. Ne bir arzıw-úmit penen islegen nárse. Ne arzıw-úmit penen. Birden bolayın dep tur. Только bularǵa jańa suw ishpey qalǵan atızımız bar, bir-eki atızımız, shular kórsetedi bular, negativ. Há dese. Mınanday atızıńızdı hesh kórsetpeydi mında paxtanı. Qayda slabıy, há dese, Yúzbay adamımız bar, awıl xojalıq, jáne bir aytaman, bizge negativ kerek deydi. Sen ne ushın bir fermerdiń bir kaypiyatın kótermeysen, raxmet aytpaysan, shunday bir paxta jerimiz bar eken, raxmet sizge, aqsaqal dep. Yaq, qalań yaǵnıy shala-suw ishken, ne qılmaǵan el túsiredi. Bizge sorasańız, yana bir aytaman, negativ beremiz. Nege bunday el túsirdi? Aldımızda taǵı da turıptı mine. Gektarımız ólsheńiz. Birinshi suwın hám ishti, ekinshi suwın hám ishti. Kórsin. Ótirik bolsa aytsın. Birinshi suwın hám ishti, ekinshi suwın hám ishti. Dál bizde jerler úshinshi suwın уже berip attı. Úshinshi suwın. Bizde elgeshe birinshi suw joq. Keshe raxmet. Baǵana aytıp óttim. Zam hákimi, prokurorı, awqat suw boyınsha hámmesi kelip, basına turıp, fermerdiń suwın ashıp berdi. Taqatashtiki me? Taqatashtiki. Taqatash salǵan. Raxmet. Bizlerdiki, yana aytaman, avgusttıń 1-inen baslap hár ayın dep bir adam kelgen bolsa aytsın, na Raisa apam, na Júzbay aǵam. Júzbay aǵam kelgeli уже bir ay boldı. Bir aydan beri Júzbay aǵam joq awıl xojalıq boyınsha. Nime kerek onda bizge raxmet? Erteń keledi paxtada. Qara, paxtanı tawıp ber dep keledi. O qara onıń. Eki egip atqan waqıtta tez ek deydi. Tapqı kelmen jerge ekkizedi. Há dese paxta ek bolıwshı edi. Tapqı kelmen jerge bolmaydı. Suwǵarılmaǵan, qanbaǵan jerge hám ek deydi. Há, onda jerlerimiz bar, ek qoyǵan. Qandırmay. Birew kiredi, suwdı jap, kerek emes, ek deydi. Onday adamlardı eshittik. Aldınǵı rayon prokurorı. Suwǵarıp atqanımda altı atızlar bar. Jap, sońında paxta ek dep súrdi. Ol men qanbaǵan jerge paxta bola ma degenmen. Ana awıl xojalıqtıń zam hákiminiń ekiniń xabarı bar. Ekenge túsindirgen úlken, suwǵarılmaǵan, qanbaǵan jerge paxta bola ma dep. Sóytip prokurorǵa shıǵıp, yaqshı, yaqshı dep qaldı. Srazı ek deydi. Onday hám bolǵan. Mına atızlar qanıq jerde atızlarımız. Suw ishken. Boldı. Soń, suhbatımnıń sońında neme deymiz? Iltimas. Shu mına video ne bolǵan bolsa, kem-kótik bolsa, azǵana bir neden shıǵıp ketken bolsaq, yol-jorıqtan, kimniń de dilin awırtqan bolsaq, keshiresizler. Sál neden shıǵıp ketken bolsam. Ashıw ústine hámmesi. Iltimas, sál ne ketken bolsam. Lekin haqıyqat, haqıyqat. Ana, Alawatdin hám joq, Mansur hám joq suw xojalıq boyınsha. Qurı wáde beredi. Ana kelemen, mına kelemen dep. Birinshi suw 4 kún boldı. Besinshi kún edi, bir 4 kún suw berdi. Nasos ákep beremen eke dep. Joq, aqırında ózim aldım nasos. Nasosım hámmesi tayın, suw joq. Al deydi. Aldamaw kerek ǵo xalıqtı. Nime ushın al deydi bunı? Umuman adamlardı bilmedim endi. Kerek emes onday adam. Ózimizdi qoysaq, ózimiz tórt-bes fermer qazdırıp beremiz salmanı. 3 kilometrdi. Biraq bizlerge ruxsat joq onı. Bersin ózimizge. 2 kilometr jerdi qazdırıp ketemiz. Tórt fermer. Ne qazdırmaymız? Qazdıramız. Bizge o katta salma keregi joq. Bizge kishkentay bolsa hám, bir quraq suw ketip tursa hám, shunı egemiz. Egin suw ishse boldı. Suw ishse boldı. Ana, al bet kórsen me? Men eki ne bolsa kórsetemen ana. Hámmesin paxtasın kóriń, eki márte suw ishti. Shıǵarlar законный, raxmet. O jaqta hám miynet islegen fermerlerge raxmet. Hámmesi shunday. Zато suwı bar, hámme nársesi bar. Bizde suw joq. Mine, ahvalı. Bunnan neshe gramm paxta shıǵadı, mine, ashılǵan paxta, mine, kórseń, mine. 1 gramm. A, suwǵa tolıq bolsa, 3 gramm, 4 gramm. Jılda aytadı, Ibrayım aka, siziń paxtańız awır boladı dep. Men sentyabr qazan suwdan edim, tórtinshi suwdan. Bıyıl birinshi suw hám joq, mine. Bunda paxta boldı ma? 30%, tamam. Qalǵanı taw, taw deydi. Mına ay bitse boldı, terim bolsa boldı, shu waqıtqa sen ne qıldıń, ne qaramadıń deydi. Men májbúr bolǵannan shıǵıp turıppan. Húrmetli yaşullılar, aqsaqallar. Májbúr bolǵannan shıǵıp turıppan, ele aytaman. Mine keldi уже. Paydası joq. Endi mennen soraydı, plan soraydı. 45 tonna plan qayaqtan tawıp beremen? 45 tonna. Qaydan tawıp beremen? Bir neme bir járdem beriń. Eger mennen ketken bolsa, iltimas keshiriń, aqsaqallar. Sál netiraq gáplegen bolsam. Raxmet, saw bolıń, yashullılar, saw bolıń.